Horas ma di hita saluhutna. Horas. Horas ma di hita angka penggemar ni Forum Adat Tarombo Silahi Sabungan. Di ari sadari on, topik bahasanta naung diparade ni narasumberta i ma Manompas Bongbong. Manompas Bongbong. Jadi molo tabege, tabereng judul on memang agak aneh do on. Jala jarang do dipangkataion sehari-hari di adat halak Batak. Alai aha do sabotulna manompas bongbong on? Molo sekilas boi ma nihatahon melanggar aturan. Aturan di sada-sada marga na dilanggar oleh seseorang. Umpamana ada kesepakatan di sada-sada marga, on ma na dilanggar, melanggar peraturan di marga i. Jadi boha selanjutna panorangion sian bidang adat, asa tapaihut-ihut ma, jala partingkian on pe hupasahat hami ma tu bidang adat. Mauliate ma. Horas ma di hita pomparan ni ompunta Raja Silahi Sabungan siualu turpuk na marhojangku Silalahi Nabolak. Horas. Hombar tu materi naung dipasahat ni amanta ketua umum nangkiningan i, i ma manompas bongbong. Manompas bongbong. Andorang so dipatorang hami, jumolo ma jolo taartihon secara etimologi pangantusion na manompas bongbong on ate. Manompas. Molo bahasa Indonesianya meruntuhkan. Iya, meruntuhkan. Iya. Atau boi dohonon menghancurkan. Merobohkan. Iya, merobohkan. Hancurkan. Iya. Merobohkan. Iya. Iya. Baru hata na mangihut bongbong. On berarti bongbong batas, batasan. Iya, batasan. Udah gitu, palang. Oi. Iya. Palang penghalang. Gitu. Jadi, molo dipadomu on, manompas bongbong berarti meruntuhkan aturan naung adong. Ate amang ate. Jadi, perlu patorangon nami saotik, boasa terjadi manompas bongbong on. Di sada-sada marga, parsadaan, adong do aturan dibaen ompunta na jolo, na so tupa marsiolian, artina mardongan tubu, sisada anak, sisada lulu anak, sisada lulu boru. Iya. Sahat tu nuaeng on pe, tarlobi hita pomparan ni ompunta Raja Silahi Sabungan, tangkas do ditonahon ompunta, sisada lulu anak, sisada lulu boru. I ma bongbong. Tetap status mardongan tubu. Ate. Alai adong terjadi suatu hal na terjadi. Contoh, ngalut mangalului perjodohan di sada-sada luat. Ndang i do? Paduahon muse. Molo naeng martandang tu luat na asing, sai adong angka gangguan-gangguan. Molo rap parhuta on, laho martandang tu huta na sada, olo do ditaban disan. Ditobus, baru dipakaluar. Ujungna, angka doli-doli dison, dohot na marbaju dison, gabe ndang adong sirongkap ni tondina. Ate. Jadi terjadi ma marsiolian na samarga. dohot marga i pe marsiulian. Alani do, molo di bahasa Indonesiana didokkon perkawinan endogami. Artina perkawinan i non di lingkungan i, di lingkungan ni marga i. Hape tona ni ompunta singkop perkawinan eksogami, keluar daripada marganya itu. Alai ndang boi eksogami alana sesuatu hal. Terjadi ma i, buat ma ibotona, on ma goarna marsumbang. Misalna marga A mangalap boru A. Ndang i do na samarga. Lebih mendekat tu istilah inces. Inces ate. On ma nidokna marsumbang. Nah, molo samarga, marga parsadaan, marsiulian, on ma nidokkonna manompas bongbong. Na jolo, demi kelangsungan ni generasi, ndang i do, asa adong na manusuk generasi i non, terjadi ma na marsiulian antar marga ni on, na samarga, ndang boi ipasiding be. Ibaen ma permohonan tu angka raja-raja adat asa disahkon marga on na boi marsiulian. Ate, biasana on dung pitu sundut. Generasi. Dung pitu sundut sian ginjang tu toru, boi ma on manompas bongbong. Molo di toru ni pitu sundut do, ndang boi. Singkop di ginjang ni pitu sundut atau minimal pitu sundut, mulai ma ro angka marga-marga baru, pecahan ni sian marga induk. Ate, gabe ndang marga parsadaan i be ibuathon be, gabe marga-marga pecahanonna ma, adong ma on marga mangiothon hutana, lumban on, lumban on, misalna marga on, lumban on, marga B huta on, on banjar on, nah, gabe on ma itonjolhon, ate. Ndang marga parsadaan i be itonjolhon, gabe marga induk on ma, gabe mago ma pardongan tubu on dison. Alani do adong hata ni umpama na mandokkon, nitogu horbo tunggal, laos mangihut horbo boruboru. Marnangkok tuak do partuturan, alani pangalapan boru nangkin, halak on na mardongan tubu, alana nunga marsialapan boru, gabe marnangkok tuak ma partuturan i non. Jadi disahkon do ate, secara adat disahkon. Ya. Jadi molo didokkon antong manompas bongbong adalah pelanggaran terhadap aturan marga yang dilegalkan oleh karena banyak-banyak faktor. Jadi molo tabereng angka marga hombar balokta, godang songon i. Ate, na jolo ndang boi marsiulian i, alana sada ama goar do i. Naeng laho martanda tu huta, itaba disan doli-doli. Itobus, holan suda-suda husi ma i non. Ndang i do. Songon i ma ujungna ndang mangoli be, ujungna marroha-roha ma. Ndang boi be dihindarhon, ujungna dilegalhon ma. Godang do tajaha angka buku-buku turi-turian taringot i ma na manompas bongbong on ate. I do adalah tindakan pelanggaran aturan marga na diakui angka raja-raja ni marga i on demi kelangsungan keturunan. I do on ate, i do manompas bongbong. Jadi molo taboankon di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan, adong songon i on? Adong, alai maradu sian turpuk i. Alai ndang didokkon marga indungna i, luatna i do didokkon. Marga on, lumban on, lumban on, lumban on. Padahal molo hu ginjang sada do i. Ndang i do, i ma mungkin latar belakangna. Nah, salah sada latar belakangna ala mangalut parhutaon mangalului na gabe dongan magodangna sian luat na asing. Gabe terjadi ma songon i ate. Nah, i do na tajaha, i do lapatanna manompas bongbong. Ulahon hami selain molo marsumbang i mambuat ibotona. Artina na samarga. Na sarupa margana. Molo na samarga, parsadaan. On do on molo bongbong ate. Songon hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan. Sisada lulu anak, sisada lulu boru. Ndang i do? Kan i do itonang ni ompunta sian na jolo, sahat tu nuaeng on, i ma bongbong. Ndang adong hita na mangalanggar bongbong. Molo adong pe na mangalanggar bongbong on, ini kan tidak masuk di komunitasta on, ndang i do? Ndang tanto i. Molo adong pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan marsiolian, kan ndang tanto i. Ndang huboto amang uda Ompu Sari, antoanmu do i molo adong songon i. Oh, mauliate ma, berarti tangkas do kan? I ma on ate. Molo tabereng do nuaeng perkawinan inses manang marsumbang on, sian turi-turian na taboto, sian pomparan ni ompunta Guru Tatea Bulan. Nga terjadi na jolo. Ingkon adong pitu generasi, i ma peraturan ate. Ingkon di ginjang ni pitu generasi, minimal pitu generasi, baru ma muncul angka marga. Mungkin latar belakang ni muncul angka marga-marga baru on, na songon i ma ra i na terjadi manompas bongbong. I ma ra molo tabereng, molo tajaha angka buku-buku referensi ate. Adong marga on, gabe anakna on, on, hape on do indungna. Mungkin latar belakang ni on, alana manompas bongbong. Tarima na boi dipatorang hami amang, ate tung adong na hurang tangkas, denggan ma ra hita marpanungkun, asa denggan rap tabahas apala di tingki on. Partingkian on dipasahat hami tu hamu. Adong na manungkun? Na sungkun-sungkunku holan on saja. Oh. Molo perkawinan eksogami on didok ma on, songon dia hatana. Eksogami. Iya. Tarsongon i ma. Nangkiningan endogami kan didok marsumbang. Iya. Jadi eksogami on tarsongon dia ma muse hata. Mauliate. Jadi molo endogami artina perkawinan i on adalah di internal ni angka marga i. Ya, endogami, endo di dalam. Molo ekso, eks di luar. Ndang i do artina, sebaiknya pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan dianjurkan oleh ompu kita Raja Silahisabungan, unang terjadi perkawinan endogami alai sian luar ni siualu turpuk on ma ioli. I do eksogami. Ate. Tu marga na asing, unang antong maradu i on. Ndang i do. Alana memang i do tona ni ompunta. Sisada lulu anak, sisada lulu boru, berarti mardongan tubu. Unang antong na mardongan tubu gabe marhula marboru. Ate. Adong dope amang uda? I do? Adong dope? I do, sensitif do, ai aha pe nangkin. Iya, ate. Jadi, songon i ma ra, on holan panorangion do on, asa taboto tangkas, on ma artina manompas bongbong. On ma artina sumbang. On ma goarna bongbong. Ndang i do, bahwa sian na jolo aturan i non sudah ada, nga adong. Ndang i do. Jadi asa sengaja on dipandar hami, asa tangkas taboto. Unang taantoi. Molo adong do pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan, marsiaduan do pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan dohot angka na marpadan tu hita. Kan alana on bongbong. Molo terjadi songon i, itu udah manompas bongbong. Jala ndang dilegalhon di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan. On ma sitonahononta tu angka na umposo, tarlobi tu angka ianakhonta, tu pahompunta. Mauliate ma di hamu angka amanami, marsangap ma Tuhanta, marsangap ma ompunta Raja Silahisabungan, marsangap ma nang hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk na marhojaan tu Silalahi Nabolak, horas ma di hita.